Ka sualnak a ngan tuk caah tukforhnak ruangah ka nunnak cu aa thlu tawn. Harnak vawlei nih an pek lai, sihmanhsehlaw va ṭih hlah u. Vawlei cu keimah nih ka tei cang a ti. Kan caah Jesuh Khrih nih a nunnak le thisen thlet in kan sualnak cu a ṭhawn ral teitu kan si cang. Kan nunnak ah ralkahtu tawn a thluachuah hman thiam lonak ral petu Bawipa philh in pekmi ah ka buai tawn. Pumpek kei ka timh caan ah ka sualnak a ngan tuk caah kei ka pe kho lo petu cu ka philh ṭheo tawn. Harnak vawlei nih an pek lai, sihmanhsehlaw va ṭih hlah u. Vawlei cu keimah nih ka tei cang a ti. Kan caah Jesuh Khrih nih a nunnak le thisen thlet in kan sualnak cu a ṭawl ral teitu kan si cang. Ral teitu kan si cang. Zing ni thar dawhnak a pek, vanrial ruah ti na ka thlah, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni cheu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. Lunglawm ngai le thanuam ngai in ka caan ka hman lio caan ah caan tampi cu lei harnak nih kan nunnak ah harsatnak an ka pek tawn. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thlah, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm ee. Ka nunnak ni cio chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan chan Bawipa ka lawm. A caan caan ah harsatnak nih nihin ka nun a tlak i a den lio ah Bawipa nang sin ka nun kan ah nihin ka nun a rem kho tu nang na si. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na. ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan san Bawipa ka lung. Van arfi tam bang le rilipi thu bang in nihin ka nunnak ca Bawipa na dawtnak caan zia. Nihin ni ceu thiang hin ka nunnak zeizong te na dawtnak thladem ah ka tuam law ka kilveng ko. Zing ni thar dawhnak ka pek, vanrial ruah ti na ka thla, lawmhnak phun tling na ka pek, Bawipa na cung ka lawm e. Ka nunnak ni ceu chungah fahnak le tuar innak ca thazaang ṭhawnnak na ka pek. Nihin ka nun na kut chung a kan san Bawipa ka lawm. Mitcaw mi nih khua an hmu, ka peimi hna lam an kal, minsen mi hna zong an dam, Jesuh thawng in. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak pan ve law, na thilri cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak na ngamnak in na khat lai. Retheimi le thilrit nih ka sinah ra u a ti. Nan thilrit kan cham hna lai, dinnak kan pek hna lai ti. Cucaah hawi dawt na sining dihlak in rak pan ve law, na thilrit cu an chan lai, kan Bawipa nih. Damtertu Bawi Jesuh kan ngei, kan thlarau thilrit vialte Jesuh cu chim hna u sih. An damter lai, ṭhawnnak an pek lai, lawmhnak teinak na ngamnak in na khat lai. Sibawi ṭha bik Jesuh, mirum sifak thleidang lo, lungtak in a zummi pawl, damnak tak cu an co lai. Bawipa ṭha tuk tu zong a vel thawng in caan ṭha kan hmu kho i vialte minung. thluachuah khawhnak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Online kan pumhpi mi hika hmun ah rak chuak khomi nan dihlak Bawi Khrih min nan kut kan in tlaih dih hna. Tuchun khualdonnak thawngthanhnak kan van kal hlan deuh ah thawngthanhnak kan van kal ta lai i khualdonnak kan van tuah ta lai i Khrihfabu dang in rak kan pumhpimi state dang in khua dang in siseh ram dang in a kan tlawngmi hika kan speaker telin nan dihlak nan kan dirpiak nak lai kan van sawm ta hna. Zaangfah dan va kan dirpiak ta ula hika kan speaker pa le cun a chungkhar nu zong si. Si kan lawm tuk hringhran. Ṭhut khawh si. Si kan van chim bantukin kan speaker pa hi tlawmpal ah pastor te nih khan theihternak kan van tuah te lai. Zapi kan theihmi si Bishop Dr. No Chum si. Pin le hi a van dirmi kha an chung chungkhar nu si. Susan nu le pa zong na kan pumpi ca kan lawm. Kan i hmuh lo nak sau si. Pastor te nupa zong nan khualtlawnnak Bawipa nih lam hruai hna selaw nan lam tluang hram seh. Tuchun caan a kan hmanpiaktu, caan hmangtu vialte, worship committee dihlak, inncung in innleng siseh, zaanghlei cawimi vialte, nan dihlak cungah kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Tuchun pangpar a kan hlutu hi kan secretary te chung in si i kan secretary Pu Cung Bik le Pi Ni Za Hlei Mawi an fapa Rosung Van Ṭha Lian Bik kum khat a tlinnak chuahcam lawmhnak Bawipa sin an rak putmi si. Chungkhar hna cung kan lawm. Bawipa nih damnak in pe hna seh, thluachuah in chap chin ko hna seh timi kha van chim kan duh. Ngaihchiatnak naizarh ah kan tong ṭhan. Hika kan Khrihfabu chungtel tlangval Tluang Tin Thang Salen khuami a chuahpi a u Ral Lian Iap nih Malaysia ah naite ah kan liamtak ti thawng kan theih i Khrihfabu pi nih na ngaihchiatnak kan i hrawmpi hna. Bawipa tu nih ṭha bikin hnem ko hna seh timi zong kha ka hmun ah chim kan van duh. Cun hika salai ah kan van tar lomi pakhat van tenh ta ka duhmi cu kan hnulei zarhhnih zarhthum ah hika EP nih Saya John nih hika cawnpiaknak le hmuhsaknak a kan neihmi consultation kong ka si. A ra laimi zarhhnih October ni 13 pumh dih ah atu bantuk pumh khawh bakin thawt tuah ding a si. Hi nu hmailei kum saupi Khrihfabu zeidah kan i hruai lai i zeidah atu lio kan i hruai ning ah remh haumi sem haumi um timi kha biatak te ceihmainak kan nei lai. A tlangpi cu EP tiah kan chimh cang. Mah kha zapi chuah khawh ding in kan in sawm hna. Member dihlak kan in sawm hna. Church Council le bang cu pakhat hmanh lo tein na kan kai piak lai timi zong kha ka hmun ah biapi tein sawm ṭhan kan i duh hna. Member sinah bawmh hal kan i duh ṭhan hna. Kan nolh lengmang mi si. Tuchun zong nolh ṭhan kan duh ṭhan. Chera cheukat mission fundraising a phunphun nan thawhmi cio ah cabawm te ah khan min ṭial le telephone ṭial kha cun address ṭial kha kan in fial hna i kan in nawl hna i nan min nan ṭial tikah min tling te nan ṭial lai. Min li min nga neimi an um. A cheu cu min hnih bakin a neimi zong an um i a pahnih nan kan ṭial piak lai. Min fang pali panga neimi nih a nih a dihlak nan kan ṭial piak lai. Min ai lomi kan tam tuk tikah khan cazin te kha caan caan ah fonh lo ding kan fonh sual. Report kan in kuat tik hna zong ah khan tlawm deuh in kan ṭial sualmi um, tam deuh kan ṭial sualmi um. Cucaah cun biapi tein nan address te le nan telephone number te zong kha rak kan ṭial piak chih u. Address le phone kan ṭial chihnak a ruang cu, kan in fialnak a ruang cu nan address in kan in dawi tawn hna. Min ai lomi kan tam tikah anih sang anih hi anih sang ummi si timi kha kan i theih hna a tam deuh cu. Cun telephone kha a caan caan ah check hrimhrim kha a ṭial kan i palh caan te um. Ṭial lonak zong kan ṭial caan um. Minthutnak zong kha kan i palh caan um caah khan chawnhbiak le hlathlainak ah khan telephone number te kha kan herhnak a ruang si timi zong kha van nolh ṭhan kan duh. Le hi vialte kan thanh lengmang hi zulh ding lawng te si. A zul ciami tampi kan lawm. A zul rih lomi pakhat nih nih zaangfahnak tein nan kan zulhpiaknak ding kan in nawl ṭhan hna. Atu kum hi thim kum kan si. General meeting hi November 23 ah tuah ding kan si. Kan calendar a thei lomi nih kan website zoh khawh peng si ti zong kha van tenh chih ka duh. Ni 23 November ni 23 khi zarhte si. Khi ni ah khin bupi meeting tuah ding si. Tuna ka van chim bantukin thim kum zong si caah timhtuahnak te he rak um cio u law cun report kong he pehtlai in ministry lutlai le secretary vialte kha atu tein timhlamnak rak kan neih piak u. Cun Voidang hin cun secretary nih ṭial deuh a si tawn i hotu le chairman zong nih khan rak zohpi i nanmah nan board le nan department cio nih nan check dih cikcek hnu a ṭhat dih hnu lawng ah khan ṭuanvo neitu sin na kan kuat piak lai timi zong kha hika hmun ah zaangfah nawl kan duh hna. Cun EP zong nih hi report ṭial dan te kha a guideline te kha a kan kuat cang i tlawmpal ah kan man thlah ṭhan lai le makha report pakhat le pakhat kha a kal ning ai lawh khawhnak ding ah khan mah kha draft a kan suai piak mi si kha guideline zulh te khan kan ṭial piak lai ti zong kha biapi tein hika hmun ah sawm le thanh ṭhan ka man duh mi si. Cun hi cu kan hnulei kan thanh cang mi si remind peknak mino camp kong si. Thawngthanh ding dang hmaizarh thla ninga ni zarhteni khi kum dang kan tuah tawnmi NZB ni tuah ṭhan a si lai. Atu thawng ka van thanh khawh hin minute pakhat le cheu hrawng video clip sawmnak ka van tuah chih te lai. Le NZB Day hi nan theih cio bantukin CND hi zapi ni si i hika khua ummi kan tam ngai caah hin CND cu buaibai ngai hin bia zong ngaih khawh caan a har ngai. Cun zapi van tel tum a har ngai caah hin atu bantuk kanmah Khrihfabu chungte kan tuahmi nunphung zatlang ni ah hin cun tlamtling tein le hlunghlai tein hmang ṭin hau si timi kha hika hmun ah sawm kan i duh hna i sathuak kan chuanpiak hna lai. Sathuak ei kho lomi nih thil dangdang eidin dang kha kan in timhlamh piak hna lai ti zong hika hmun than kan van duh. Cun Lai lam le hlasak le a dangdang cawlcanghnak zong kha nuam tein kan hmang ṭi hna lai timi zong kha sawm kan i duh hna. Cun thadongh zarh a si bantukin thlachiar te sang pumhnak kan nei. OFCM nih an kan hruai. Tuzarh zong nihin zong hi pumh um lai. Sang pumh kha kan in sawm ṭhan hna. A tel kho lomi nih tel khawh rak kan zuam piak u. Biakinn lei ah cawlcanghnak a nei lomi nih cun felfai tein pumh khawh rak kan zuam piak timi zong kha sawm ṭhan kan i duh hna. Cun Office One hmai tlar khi special needs class caah parking kan zuahmi si i kan fale tlawmpal zohkhenh hau deuhmi an si caah khan anmah an kainak classroom kam te ah khan parking kan chiahpiakmi hna si. Cucaah cun zaangfahnak tein parking kan zuahmi te khi rak kan phakpiak hlah u timi kha zaangfah kan nawl hna. A biapi tukmi si ka van nolh ṭhan lai. Tukum hi hika US thim kum a si. Hika local zongah thim ding tampi an um. Senate in siseh, governor tiang aa thim ding kan si. Cun presidential election zong si caah hin US citizen si cangmi register zarhkhat caan an nei. Hmaizarh cawn nikhat ni khi a donghnak si October ni 7 khi hlan hrimhrim ah hika hmun ah registration rak tuah piak ulaw registration tuah cangmi zong nih khin pel lo tein November ni nga khi vote pek ding nan philh nak lo ding hika hmun ah biapi tein kan in sawm hna. Pathian a ṭihzahmi, Pathian aa bochanmi hruaitu hrimhrim an chuah khawhnak dingah thlacamnak hrim zong in bawm hna usih timi zong kha sawm kan i duh hna i hi vial si lai i NZB video clip kha van kan piah piak ta law hi vial si lai tampi lawmnak ka nei. Thank. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian thangṭhatnak kan peh lai i hinah Baibal ca kan rel dih hnuah kan dir lai, kan zapi tein thlacamnak Bawipa sinah kan neih hnuah kan caan kan peh ṭhan lai. Kan zapi te dir dingin Bawipa min in kan sawm hna. Nihin ah rel ka duhmi cu pakhat pahnih in ka rel lai i pakhatnak Efesa a ngan pahnih a hme pariat. Nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Amen. Pahnihnak rel ka duhmi Korin kuat hnih a ngan 12 a hme pakua. A ka lehnak cu ka vel hi na caah a za ko, zeicahtiah ka ṭhawnnak cu derthawmnak ah hin a lang ti a si. Cucaah Khrih ṭhawnnak nih a ka huhphenh ti kha ka hngalh nakhnga ka derthawmnak ah hin lunglawm tein kaa porhlaw cang. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawipa sinah apnak nei cio hna u sih. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kan Pathian na min cu thangṭhat in um zungzal ko seh. Nihin ah ka Pa nangmah nih hi ka tlang thiang ah rat in na fale hna na kan khawmh tikah kan Pathian ka Pa nangmah hmaika i kan kunnak ah minung leikap kan sualnak, kan palhnak, kan tlamtlin lonak maw kan Pathian ka Pa kan ngaithiam hram ko tiah zaangfah kan nawl ko. Na kan ngaihthiam ti zong hi ka zumh caah kai lawm tuk. Na min thangṭhat in um ko seh. Thiang Thlarau thlacam bawmtu kan sawm. Thiang Thlarau sunparnak an pe khotu kan sawm. Thiang Thlarau minung kan duhnak lengin rian a kan ṭuanpiak tawntu kan sawm. Pa lungthin a hngaltu Thiang Thlarau kan in sawm. Nihin ah hin na vel zeitluk in dah a ngan kha na kan theihter. Hika hmun i a rami hna vialte hi na vel thawngin khamh kan si. Na vel thawngin maw ka Pa sual nen cawk chungin chuah kan si. Cucaah cun ka Pa kan derthawm lio zongah hin na vel a um ko ti hi kan hngalh i cucaah nihin ni kan nunnak kan sining vialte hi na vel tangah hin a ṭhang cuahmahmi maw kan Pathian kan tonmi thil kip vialte cungah hin maw kan Pathian nangmah kutcak le na muihmai an hmu kho zungzalmi kan siter hram ko tiah thla kan cam. Nihin chun kan nunnak na kut ah kan pek, kan sining vialte na kut ah kan pek, kan hla vialte na kut ah kan pek, kan nunnak vialte na kut ah kan pek, na Baibal thiang vialte na kut ah kan pek, kan tuah hnga dingmi kan program vialte na kut ah kan pek, kan na salpa nih na thawngṭha chim dingmi vialte na kut ah kan pek i cuticun nangmah min sunparnak kan hmuh i na vel thawngin nihin ah hin thlarau lei ai hlawkmi kan si ve nakhnga kan zaangfah rih ko tiah na kut thiang ap ṭhan buin Khamtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Maw ka nunnak, Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law, zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah men. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr. Vialte a min thiang cu hlawr. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Ka nunnak Bawipa. cu thangṭhat. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. In dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Amen. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Amen. Maw ka nunnak. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngeih kha philh hlah. Zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawn. Jesuh Khrih ka teinak. Teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka dawtnak. Ngeitu a si. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Sa ṭhan. Hallelujah. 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 Amen. Na aw na zai ti la kan sa ṭhan. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Amen. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak. Ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Bawipa Jesuh Khrih na kan dawt tuk ruangah kanmah misual kan si cuahmah lio ah khan kan sinah na rak ra i na fapa ngeihchun pakhat te na ngeihchun te kha na kan pek i vailamtah cungah na nunnak thisen na kan tlanh. Amen. Na dawtnak chungah timi thangṭhatnak hla sa ding in Jesuh Khrih min kan in nawl ṭhan hna. Kan sualnak le palhnak vialte cu misual thihnak vailamtah cungah Jesuh Khrih na kan liampiak. Kan sualnak le kalnak vialte cu mi sual thahnak vailamtah cungah kan ca nun na pek, kan ca nun na pek, Jesuh Khrih. A thi chuahnak le a tuar innak ah. A thi chuahnak. Na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngaihchia caan zongah, zawtfah caan lungkuai caan zongah, Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili a thlichia hrang hmanhseh, harnak phunkip zong tong ko hmanhseh, himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Kutthlir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantuk in hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Kutthlir buin Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantuk in hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. A zungzal tling cang seh. Sunpar lai ngan vialte Pathian caah si ko seh, kan dihlak kan chin hna lai. Sile solo ka satu ding zong kha rak kai chung ko law. Sile kan chawcha thla kan cam hna lai. A liannganmi ka Pa hmasa bik na min thangṭha ko seh. Na dawtnak sunglawi hi mi kip nih kan hngalh khawh nakhnga ding caah nitin kan cawlcanghnak cio ah le kan umkalnak kan ṭuan kawlhawlnak cio zong na thluachuah za he lam na kan hruai caan silawmhnak bia kan chim. Bawipa nitin te rian ṭuan khawhnak thalazang na kan pek damnak na kan pek ṭuannak ding tikcu le caan na kan pek lawng si loin ṭuan khawhnak ṭuannak ding hmunhma company ṭhaṭha hna le mah le si khawh tawk in rianṭuannak caan tampi na kan pek ciomi chungin Bawipa tuzing caan na hmai ah kan hmuhmi chawva chungin na hmai ah kan rak chuahpimi Bawipa thawhlawm siseh cheuhra cheukhat siseh 1.5 million caah siseh Bawipa harsa caah siseh a phunphun na hmai ah kan rak chuahpi. Ṭhenkhat nih cun an rianṭuanmi a hramthok an hmuh hmasa bik hna a dihlak hna an rak put ti kan theih tikah kan i lawm. Zeicahtiah nangmah ta si nangmah na rak kan halmi si. Thlaithar zong ka rak pu na rak ti bantuk te hin tuzing caan zong a Bawipa zeimaw zat in na hmai kan rak put cang. Bawipa an rak putmi hi nangmah nih a ṭha bik in thlaw rak chuahpiak hna law an ṭuan kawl hawlnak zong thluachuah vanluhnak he nang nih umpi ko hna ti an caah thla kan cam si. Bawipa ṭuan awk an hmuh khawhnak kha ding ca zong a petu nang na si zia zong ka hngalhter ṭhan hna. Ṭuan khawhnak ding thazaang a petu hna na si zia zong ka hngalhter ṭhan hna law zeizong vialte kan nunnak a neitu nangmah na si zia hngalhter i nangmah sinah aundah pek lo um khawh lai. Pek ah tei khawh lomi Pathian na sinak Bawipa an nunnak rak i phuang ko sawh tiah an caah thla ka cam si. Cu lawng si lo tusan na kan pekmi chaw le va zong nangmah kut lila kan in chan. A ṭha bik na tining thlo kan chuahpiak law Khrihfabu ca seh harsa ca seh anmah le herhnak zawn cio ah nangmah nih rem na tining zun thluachuah kan pek piak law mikip ca thlarau tlau tlai kho tu dirhmun tiangin nang nih kan serpiak ko seh thla kan cam a si. Zeicahtiah kanmah kan tuah khawhmi um lo nangmah in na kan pekmi an si ti hngal bu tein a rak petu hna nih nangmah ca an pek chinchin i pek ah tei khawh loin Pathian na sinak zong an hngalh chinchin i hi nu zong pek awk zong an neih chinchin khawh nakhnga ding ca zong an caah thla ka cam ṭhan. A sunglawimi na dawtnak ruat bu tein tucaan ah kan rak pekmi vialte kan nual kan caan kan chawva na kut ah kan in chanh. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. thei. Zati hal riamnak tiva nung Jesuh Khrih cu a si. Retheimi ka thei. Zalonnak Jesuh midermi caah ṭhawnnak a si. Kan herhmi petu, herhmi petu. Damnak tling cu a si. Damnak tling Bawi Jesuh cu a zungzal in a hmun. A zungzal in a hmun. A zungzal. A zungzal in a hmun. A zungzal. A zungzal in a hmun. A zungzal. A zungzal. Bawipa sunparnak co ko seh. Siahcun tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min thangṭhat si ko seh. Ka hin kan cawnnak kan rak peh lai i tuni kan van chim dingmi hi zei ka ti lai khi a kau ngaimi topic pawl an si hna i a rannak no tu kha a tawifiannak te tung ka van chim lai i a ngaih zia tu nan van thiam lai kha zaangfah ka van in nawl cia fawn hna. I khi kan cawn cangmi pawl khan si. Kan hnu zarh ah kan cawnmi cu Biakam Hlun chungah zei ruangah dah Pathian an rak thangṭhat timi kha kan zoh i tuni tu ahcun zeitindah a tlangpi in Pathian an rak thangṭhat ning a si timi kha kan van zoh dingmi tu a si lai i kan hnu kan hnu zarh ah kan zohmi tu cu kan chim bang kha si i hi Pathian an rak biaknak a ruang cu Pathian nih Eve le Adam chan hrimhrim i a dang tein amah thangṭhattu ding caah rak auhmi an si. Cu auhmi hna zong cu an tefa hna chan, Abraham tefa hna chan tiangin amah lila tu nih Egypt sal an tannak chungah van auh hna i a chuahpi hna i amah thangṭhattu ding a dang tein kawhmi an si ruangah khan Pathian an thangṭhatnak a si timi kha a tawifiannak kan hnu zarh ah kan zohmi si. Tuni ah kan van zoh dingmi tu cu ka zawn hin zeitindah Pathian cu an thangṭhat ne timi kha kan van zoh dingmi cu an si lai. Cu chungah cun tuni ah kan zoh dingmi cu a hleice in atu hmanthlak kan van hmuhmi hi tabernacle pakhatnak ma cun David siangpahrang pa chan ah cun Pathian an rak biak i cu cun David siangpahrang pa a van thih hnu a fapa Solomon chan ah zeitindah Pathian an rak biak i cun a donghnak bik ah Zeitindah Pathian an rak biak ning a si timi kha tawifiannak te kan van zoh lai caah khan ka van chim bang kha si a ngaih zia tu kha van thiam la si timi te kha van chim ta ka duh. E pakhatnak bik ah hi tabernacle timi hi kan hnu ka chim bang khan si. Pathian nih Moses chim hrimhrim ah khan amah tihin na sak lai tiah a tungtlang vialte a sak ning vialte a hman dingmi puan vialte le khi thilri vialte zong kha Pathian nih Moses sinah fiang te le detail tein a chimh dih i cu a chimh ning te cun ka hin Moses nih ka hin hi an sakmi hi a si i hi hmanthlak hi teacher zong va thang na bal tein ka van hmuh khawhmi chungah khan ka van put khawhmi si. I cucu puan thlam ti zong khan la Bible ca nih a langhter i a fun ah mi hi Israel mi hna lam ramcar chung i an kal chungah khan a fawinak cun an kalnak hmun poah an i kalpi mi si i cucu buk riahnak hmun ah a lai micir bik ah an chiah zungzal mi a si timi te kha a pakhatnak bik ah hi a tungtlangpi kong van chim ta ka duh. Cuti a tlangpi in cu chungah cun zeidah an tuah timi kha ka han kan van zoh dingmi cu si i Pathian nih Aaron tefa hna chungin Levi mi hna kha tlangbawi hrangah a thim hna i cucu Samuel cakuat chungah hmuh khawh zong si i cu tlangbawi miphun hna nih cuka zawn hin raithawinak an tuahnak hmun kha a si ti kha van chim ta ka duh. Cu ka van luh hlan ah tlawmpal te ka van kir si si ahcun Biakam Hlun chungah kan theih bantukin Pathian nih amah thangṭhattu ding caah auhmi hna kha anmah pumpak tein Pathian sinah rak kal i sual raithawinak ngaihthiamnak hnga ding caah Pathian sinah rak kal kha a ngah lo kha pawl nih kan theih dihmi si. An sual tikah mi cung i sualnak an tuah zongah Pathian cung i sualnak an tuah zongah anmah tein ngaihthiam va halnak nawl kha an ngei lo i cucaah kha sual raithawinak tuah an duh tik an duh tik paohpaoh si si ahcun kha tlangbawi sin ah a va kal i cucu raithawinak cu rak tuah a si ti kha a pakhatnak bik ah tlangbawi hna an dirhmun le zumtu ai timi hna Khrihfa hna an dirhmun te kha tlawmpal te van chim ta ka van duh. I hi puanthlam chungah hin a tlangpi in ka zawn khi a leng i courtyard an ti mu ka zawn te ah khi a tlangpi in tlangbawi nih nifatin te zing he zan he raithawinak an tuahnak hmun a si. Khi raithawinak an tuah hlan ah khin khika zawn khin tlangbawi nih a kut ke kha thiang tein ai ṭawl ta hnuah raithawinak kha an tuah tawnmi si. A tlangpi in hi a leng ah ko si lo mu hika courtyard chungah hi a tlangpi in raithawinak silo sile biaknak biakning phun nga an tuahmi um. Cucu atu ka van chimmi a pakhatnak hi si. Ka zong khin the burnt offering an ti i amah holh cun ka zong khin ola ti zong ah auh khawh si. Ka pronounce tu ka hmaan hmaan tu ka van thei lo i mu cu cu nih ai timh bikmi cu mi hi hi pakhatnak pahnihnak pathumnak hi mandatory an si lo, voluntary an si. Duh ahcun tuah, duh lo cun tuah lo khawhmi an si. I cu chungah pakhatnak bik cu hi burnt offering timi cu fawinak cun mi pakhat nih Pathian cung i ai commitnak, Pathian cung i zei ka ti lai, zumhtlak tein ka si ko lai timi ai sehchihnak langhternak ding caah le cu si lo le midang pakhat cungah ai tinh lo ning in mu unintentionally in midang pakhat cungah sualnak a va tuahmi sual ngaihthiamnak ding caah hi burnt offering hi an tuahmi si. Cu ahcun ka hin pumpak keimah ka si si ahcun Pathian cung i kai commitnak, Pathian cung i Pathian ka biaknak, Pathian ka zumhnak langhternak hnga ding caah ka tuah duh si si ahcun kha tu maw silo sile laileng maw ti bantuk kha ka vai ken hnga i tlangbawipa sinah khan ka kha ka duhmi kha ka va chim hnga, tlangbawipa nih ka hin raithawinak a ka tuahpiak dingmi kha si. I ka chim bang ka simi hi mandatory a si lo, duh lo cun tuah lo khawhmi si timi te kha pakhatnak ah an tuahmi si. Mu cucu thangṭhatnak pakhatnak, Pathian sin an pekchanhnak pakhatnak si. A pahnihnak cu ka zon hin gift of offering tiah ka ti. A cheukhat ah khan grain offering ti zong ah kha si. Cu cucu fawinak cun khi an cinmi thlai an hnah pawl mu an hmuh tikah Pathian sin i an lunglawmhnak langhter hna ding caah Thanksgiving ca i rak pekmi raithawinak a si timi te kha a van chim ta ka van duh. Mah kha tampi ka van chim ti lai lo. Hi ah hin an pekmi chungin a hleimi zeimawzat um si si ahkhan cu makha tlangbawi priest zong nih khan i lak khawh si timi te kha ka zon hin a pathina ka van chim ta ka duh. A tlangpi an tuahnak a sullam cu Pathian sin i thluachuah an tincomi cung i lunglawmhnak an chimnak i raithawinak an pekmi si i mah zong hi ka chim bang ka si i voluntary ṭhiamṭhiam si, mandatory si lo, tuah lo zongah a ngahmi raithawinak ṭhiamṭhiam a si. A pathumnak cu ka hin the peace offering tiah an ti i hi zawn te hi a cung pahnih ah khin a van i dang deuh ngai, a van i dang ngaimi si. Cu ahcun atu ka van chimmi rai an thawi ning hi cu a tlangpi in ai khat pah dih na belte in khi zei ruangah timi a ruang tu kha an i dannak zawn tete kha a si. I peace offering timi cu a hleice in ka zawn hin midang he pakhatnak a remnak hnga ding caah, cu pahnihnak ah remnak hnga ding caah khan an rak tuahmi raithawinak a si ti kha van chim ta ka van duh fawn. Hi chungah hin a tlangpi an tuahmi cu sa an putmi chungah khan a tit pawl le a ruh pawl kha zeikatila ciam cikcek in khan mei ah an khangh i a dang sa hleimi pawl vialte kha an duh sisi ahcun khika zawn hmun chung lila ah khan rawl dumnak an tuah i khan tlangbawi hna he rawl hrawmṭinak kha an rak tuahmi kha a si timi te kha a pathumnak ah van chim ta ka duh i hi a tanglei pahnih tu hi mandatory an si, tuah lo a ngah lomi raithawinak an si timi te kha van chim ta ka duh i cu rak hmun ah a pakhatnak a biapi tukmi cu sin offering, sual ngaihthiamnak hnga ding ca i an tuahmi raithawinak si. A hleice in Pathian min ningcang loin nawlbia pahra chung i Pathian min kha ningcang lo na hmang lai lo tiah nawl a pekmi hna an buar tikah silo sile mi, mi, mi pakhat khat cungah sualnak an tuah tikah hihi sin offering timi hi an tuah tawnmi a si. I hi ah hin a tlangpi in zei ti lai, an chawva ngeihchiah ning hoih in hin an tuah tawn i cucu a pakhatnak ah a hleice in meheh a nu zong an tuah tawn. Cakhawh cun khi chang zong an tuah khawh a si fawn i cakhawh cun tukawng zong in rak tuah khawhmi si kha bantuk khan anmah le an ngeihmi an ti an financial situation hoih khan rak tuah tawnmi sual ngaihthiamnak hnga ding caah an rak tuahmi raithawinak a si timi te kha van chim ta ka duh. Cu a panganak ah ka zon hin trespass offering tiah an ti i a fawinak cun A min dang kan van chim si si ahkhan cun guilt offering ti zong ah khin auh khawh a si. Cucu nih ai tinh cemmi cu atu ka van chimmi Pathian min ningcang lo in an hman tikah pakhatnak mah dih cun midang cungah khi an i ruah lo lengin amah an i timh lo ning piin sualnak an va tuah sual tikah khan kha bantuk unintentional sin ka ti hnga maw kha bantuk an tuah tikah khan cucu ngaihthiamnak hnga ding caah cun an rak tuahmi a si i hi zawn ah hin a hleice in hi khi a kidney le a liver maw a cuap pawl kha a hleice a chung chungril dah pawl ka ti hnga maw mah kha pawl kha rak khanghmi si kha a sa pawl paoh kha kha tahchunhnak ah keimah kha kha bantuk raithawimi ka si si ahcun kha family pakhat khat cungah maw sualnak ka va tuahmi ah khan mah kha kha raithawinak ka khanghmi a hleimi sa kha rawl dumnak ka tuah lai i kha a hleice nuhmei pawl le fawinak cun nu le pa ngei lomi hna pawl kha bantuk tlangbawi pawl le kha mi pakhat cung i ka tuahmi mi minung pakhat cung i ka tuahmi sualnak kha an family pawl kha auh in remnak rawldumṭinak tuahnak phone ah cun raithawinak an rak hmanmi a si timi te kha a tlangpi mun chim ta ka duh. Hi hi kong hi ṭha te kan chim sia khan cun nazi pakhat pahnih thumpi zong kha chim khawhmi a si na belte khan khatiang kha a fawinak cun a tlangpi in hi tabernacle a chung ah maw hi a leng ah hin ka an tuah khawhmi si i ka a chung hi tlawmpal kan van lut lai i cun zei pawl dah an tuah ti ti si si ahcun Ka zong khin the holy place timi hmun a um i cuka cun hika zong khin na hmuh bantukin meivannak tung a si. Ka zong khin changreu chang an chiahnak hmun a si. Mu cu an chiahmi zong cu sullam ngei tein an chiahmi a si. I cuka hmun ah cun tlangbawi nih raithawinak va tuah tawn i incense ka zong hi mu burning incense offering tiah an ti i fawinak cun lai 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 ca khan fiang te incense timi kha biafang pakhat in vun fun awk a ṭha rua lo tiah ka ruah i cucu khi a khumi tinak kha si smoke maw tahchunhnak ah Malaysia ummi maw kan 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 hmuh tawn si ahkhan cun tahchunhnak ah Tuluk pawl nih maw an pathian hmai ah khin tahchunhnak ah tungte a khu an van tawnmi te khi khi bantuk dengmang kha si sina belte in pakhat an rak hmanmi cu kha inn leng i hika zawn inn leng i raithawinak an tuahmi vutcam pawl kha a dip pawl kha an rak lak i hika zawn ah hin an rak hman chih tawnmi si. E mah kha fanak cun hi tlangbawi nih khan zingchiar te zanchiar te kha zing ah khat zanlei a voi khat a rak tuah tawnmi raithawinak a si ti kha pakhat ah van chim ta ka duh. Kan topic he van i tlai tuk lo na bal tein hi meitung kong hi le hi changreu kong hi tawmpal tein van chim ta ka duh i hi hi inn chung ah hin mei pakhat hmanh um lo i cu a um chungmi mei pakhat hi fawinak cun meitung te lawng a si. Khatak tlangbawi nih zingchiar te an ser te kha chungah khin hi mei al khawhnak hnga ding ca kha oil mu a rak chiah pek ma kha mei kha mit lo tein dongchat lo tein rak van peng kha a si. Cun ka zong khin changreu hlum kha a pahlei hnih peng kha rak chiah a si, paruk paruk a tlar tein rak chiah kha si. Cu a sullam changreu nih a sullam a langhtermi cu Pathian nih nan sinah ka um peng ko timi hmelchunhnak langhternak ding caah a rak chiahtermi hna a si. A pahnihnak ah hi meitung nih langhter duhmi cu Jesuh Khrih kha zungzal in kan hrang i ceunak a kan petu a sinak hmelchunhnak kha hi meitung le changreu nih hin a langhtermi a si timi te kha van chim ta ka van duh i khi puan thlam pin ah khin zeidah um ti ti si ahcun kan chim lengmang mi kha biakam kuang maw the ark Pathian le ka van chim bang khan Sinai tlang tang i Pathian le Israel mi hna nih maw ka Pathian nih si ko lai i nannih cu ka miphun nan si lai tiah biakamnak an rak ngeih i kha an biakamnak vialte kha Moses nih ca an ṭial i kha biakam kuang kha khi chungah khin rak chiah a si. Cu chungah cun kum khat ah voikhat lawnglawng kha tlangbawi sawsawh hmanh si loin mu high priest an timi tlangbawi ngan lawnglawng kha rak lut kho i kum khat ah kha Israel mi phun zapi an zapi te caah sual ngaihthiamnak ding caah raithawinak kum khat ah voikhat te a rak tuah tawn i the Day of Atonement ti zong ah an ti i nan duh sia makha kong zong kha va study khawh a si. O cu ahcun ka van philh sual deng cika ah hin cu ahcun sa a thahmi a thi kha kha biakam kuang ah khan a theh i khati khan raithawinak a rak tuah ning a si timi te kha van chim ta ka duh. Rannak ka van kal ko lai. Cu a van kal i ka hin zeidah si ti si si ahcun kha tabernacle kha David siangpahrang pa a van si tikah David siangpahrang pa nih Jerusalem ah kha biakam kuang kha a van lak ṭhan i asinain David siangpahrang pa nih hin fuanak cun kha Moses nih a rak sermi tabernacle bantukin zei ka ti lai raithawinak hi an rak tuah lem lo. E a tlangpi an rak hmanmi cu fawn ah cu David tent te zong an ti i thlam cu sawh bantuk te kha si. Cucu ahcun Levi mi hna pawl nih khan an rak hruai hna i ka zong khin annih cu atu bantuk te hin Pathian thangṭhatnak hla rak saknak le a fawinak cun khi music in mu Pathian rak thatnak an ca an rak hmannak te kha a si ti kha van chim ta ka duh i tampi ka chim ti lai lo. Cu David siangpahrang pa chan a van dih in zeidah a cang ti si ahcun a fapa chan ah Solomon chan ah Solomon Solomon nih khan temple Pathian biaknak hna ding caah temple sak kha ai tim i fanak cun cucu BC 957 ah cu temple cu rak lim a si. E hi temple zong hi hi a hnulei hmanthlak khi a van fiang tuk lo i zei he dah a van i lawh ti si si ahcun tunai kan van zohmi tabernacle he pungsan khat te khan ka zawn hin Solomon nih a rak sakmi si a ngan tu a ngan deuh a khan le dangdang pawl tu kha a tam deuh asina belte in a chungah an hmanmi raithawinak vialte cu kha Moses i a rak sakmi puan thlam chung an rak tuahmi raithawinak kha hi Solomon chan ahcun an rak tuah vemi a si timi te kha van chim ta ka van duh. E ka a donghnak bik ah ka zon hin a synagogue timi thangṭhatnak hmun kha kan van phan i cucu zeidah a si ti si si ahcun BC 586 ah ka zon hin Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih Jerusalem kha a rak lak tikah a rak lak tikah khan fawinak cun Jerusalem temple pi zong kha rak hrawh a si. Kha rak hrawh a si tikah khan thangṭhatnak hmun an rak ngei ti lo i cu ahcun zeidah an rak hmun ti ahcun hi synagogue timi cu a fawinak a chim si ahcun i tonnak hmun tinak kha si ko. Cu i tonnak hmun ah cun an rak i tong i Pathian thangṭhat tinak an rak ngei, thla an rak sa ṭi, tucun Pathian thangṭhatnak in raithawinak an rak hmang timi te kha ka synagogue ah hin hmuh khawh a si. I hmaizer tu ah hi synagogue tu hi tam deuh kan cawng te lai i cu chungah a tlangpi in thil pathum an tuahmi um. A pakhatnak cu a fawinak in zei ka ti lai thlacamnak in caan an hmang. Cun a pahnihnak cu zei ka ti lai khi a pahnihnak cu Shema an ti i Pathian kong cawnnak in caan an hmang. A pathumnak tu cu the study of Torah an ti i Genesis, Exodus, Leviticus, Number kha ka van chimmi Bible ca a hmasa bik panga kha fonh in makha panga study of Torah timi cauk kha rak cawnnak le cukhawh cun cu Torah an cawn dih poah in Pathian bia thawngṭha rak chimnak an ca an hmannak kong tu kha hmaizarh ah detail deuh tein kan zoh te lai timi kha van chim ta ka duh. Kan chim khawhmi cungah ṭhami si cun Pathian nih kan zate ca thlawk kan chuahpiak ko seh. Amen. Zingka Baibal ca kan rel dingmi lamkaltu a ngan 18 a hme 24 in 28 tiang a si lai i kan dih tikah Bawipa thlacamnak kha kan peh te lai. Kan hmuh ahcun kan dihlak te rel ṭi hna u sih. Alexander khuami Judah mi pakhat a min Apollo a simi kha Efesa khua ah a ra. Amah cu biachim a thiam ngaingaimi a si i Cathiang kha ṭha tein a hngalh. Bawipa lam kong kha hngalh cikcek tein cawnpiakmi a si i Jesuh kong kha tling ko ngaiin an chim i hmaan tein mi kha a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Johan tipil innak lawng kha a hngalh. Pumhnak inn ah khan ralṭha ngaiin a hna. Cun cu Priscilla le Aquila nih khan an theih tikah an inn ah an kalpi i Pathian lam kong kha maan deuh chin in an cawnpiak. Apollo nih cun Greek ram kal kha aa tim. Cucaah Efesa khua chung i a ummi a zummi hna nih khan Greek ram i a ummi an unau hna cu ca an kuat hna i amah cu rak conglawmh u tiah an forh hna. Khika ah a phak tikah Pathian velngeihnak thawngin zumtu a simi hna caah khan bawmtu ngaingai a si. Zeicahtiah bia al lei in a ṭhawn caah khan Judah mi cu zapi hmai i bia i al tikah a tei lengmang hna i Cathiang chung khan Jesuh cu Messiah a si ti a langhter. Kan dihlak Bawipa thlacamnak. Vancung khua i a ummi ka Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan nu le hna Women Ministry zong hla le kan remhpiak me ṭha tuk kan i lawm ti kha chim ta kan duh. Tuni ah hin thla kan cam dingmi hi pali hrawng van tar ka duh. Pakhatnak bik ah hmunkhat atu bantuk i pastor prayer siloah atu bantuk i zapi thlacamnak hi thla kan cammi hi the heart of worship ti an kawh. Pumhnak Pathian kan thangṭhatnak i a thinlung pi si an ti. Spurgeon hi vawlei cung i thawngṭha chim minthang ngaingai si. Phungchim caan le thlacam caan ah hin pakhat lawng thim dingmi va ngei law zeidah naa thim lai an ti. Pastor prayer tu bantuk i thlacam hi kaa thim deuh lai ti. A ruang cu thawngṭha ka chim ahcun a ngaimi vial tiang lawng nih nan theih i sihmanhsehlaw thla kan cammi cu vawlei killi a phan ee ti. Cucaah Khrihfabu hna nihin ni caan i kan dihlak zarhpini hmunkhat te thla kan cammi a sawsawh a si lo hi aw. Thlacamnak i a thinlungpi dawh a si hi aw. A ngan taktakmi hi dawh a si hi aw ti hi tuni caan ah tawite forhfialnak chim ka duh. October thla chungah kan neih dingmi program vialte thlakhat ca kan ap lai. Thawngthanhtu nih a thanh bantukin hmai zarhzarh tuni NZB Day in hika hmun ah zarhteni caan kan hmang ṭi hna lai. Hmunkhat te ah chuah khawh cio zuam hna sih. Nan fanu le nan fapa le vialte kha lai thil van hrukter dih hna u, nu le pa zong van i hruk dih sih law hmunkhat te ah chuak ṭi ding kan sawm hna. EC meeting hna, high school ministry hmang crusade kan nei lai, bupi crusade zong kan nei lai, mino camp zong kan nei lai, consultation zong kan nei lai i thlakhat chung kan program pakhatnak kan apply. Pahnihnak ah CBC chungkhur khar vialte hna hi thlarau lei kan rak dam a rak biapi ngaingai ko. A chung deuh i van cawl van cangh tikah nu le te kan si ah, pa le te kan si ah, fanu fapa le kan si ah thlarau lei a dermi, a dam lomi chungkhur khar tete tampi kan um kho men. Cucaah nu bik nih, pa bik nih, fanu fapa le hna nih Pathian dawtnak kan rak theih ve i thlarau lei hrimhrim ah a dammi chungkhur khar CEBC member kan rak si kho dih nakhnga tuni ah biatak tein thla campiak ko hna sih. Cun na pathumnak cu te rian a kawl hawl rian a hmu lomi te tampi kan um. Rian a ṭuan rian a hmu rih lomi te hna rian an hmuh nakhnga pawcawmnak ca zong a thla campiak si lo. Cu ve bantukin Pathian nih a kan zaangfah i kan Khrihfabu state dang ah siseh hika chungah siseh rian ngeimi ka ti lai maw chicken farm tuahmi an si ah thingthei an si ah sushi an si ah private business te a tuahmi vialte hna le cun hika i kan rianṭuannak kan company ca hrim ah hin fak piin thla campiak hna si ti hi sawm kan duhmi hna si. Cu pin cu kanmah le thinlung i rat ning cio seh law kan dihlak kan dir lai i hmunkhat te ah thla kan cam hna lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Kan dihlak thla camṭi hna sih. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian ka Pa hmaisa bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat si ko seh. Kan biakmi kan Pathian Bawipa zarkhat chung kan nunnak lam na kan hruai cio i tuni caan hna Bawipa dam le lawm te ni ka hmunhma ah ka Pa hi vial minung hna rak ra i nangmah thangṭhat kan caan ṭha caan sunglawi kan hmu ṭhan kan i lawm tuk ee. Kan sualnak Bawipa kan ngaithiam. Mi chambau mi tlinglo kan si Bawipa kan ngaithiam ko tiah Bawipa thla kan cam. Khualtlawn lamdi pan kan sinah rak i pummi hna le rak kan telpimi vialte hna kan u kan nau vialte hna zong Bawipa nangmah thluachuahnak pe ko hna. An khualtlawng lamditnak ah Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna. Kan Khrihfabu Bawipa khual a tlawngmi lam a dimi hna dam le lawm tein kan sinah kir cang i kan sinah ai pummi hna tampi an um. Bawipa nangmah nih lamhruai hna law Bawipa thluachuah vanlunak pe ko hna ti an ca thla kan cam. Tuni caan ah Bawipa kan biakmi kan Pathian October thla chung i Bawipa kan schedule a ra dingmi kan program vialte nangmah kut ah kan in chanh. Nifatin in kan tuahmi program kan ngeihmi vialte si hna seh, Bawipa zarh fatin in kan ngeihmi program vialte hna siseh, hi vialte zong hi Bawipa nangmah kut chungah kan in chanh. A bik in tuah high school Bawipa khem zong ngei ṭhan ding kan si. Mino khem zong ngei ṭhan ding kan si. Bupi crusade zong Bawipa tuah ṭhan ding kan si. Consultation zong ngei ṭhan ding kan si. Mah le ministry cio le mah le committee le area cio in kemkip in cawlcanghnak ngei cuahmah mi kan si. Home visitation zong Bawipa tu kan i tuah cuahmah lio a si. Hi vialte zong Bawipa nangmah thluachuahnak kan pek piak law kan Khrihfabu CBC Khrihfabu taksa thinlung thlarau lamkip in nangmah lei kar kan hlannak ah a kan bawmtu le thazaang kan petu a kan ṭhathnempitu si khawh nakhnga ka Pa Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko tiah Bawipa thla kan cam. Kan biakmi kan Pathian Bawipa cu lawng si lo CBC Khrihfabu chungtel member vialte kan dihlak caah thla kan cam. Lamhla i ummi, state dang i ummi kan si ah, hika Indiana chung i ummi kan si ah, kan dihlak tein Bawipa, thlarau lei ah Bawipa a dammi chungkhur kar kan si khawh cio nakhnga kan zaangfah. Na dawtnak a thei lomi kan um sual ahcun ka Pa, na dawtnak kan theih khawh nakhnga ding caah Bawipa zaangfah kan in nawl. Nu bik siseh, pa bik siseh, fanu fapa le hna si hna seh, Pathian na dawtnak a hngal lomi le khamh taktak Bawipa hrin ṭhannak a co lomi kan um ahcun khamhnak tling kan hmuh khawhnak ah hrin ṭhannak Bawipa kan ngeih khawh nakhnga kan zaangfah hram law Thiang Thlarau nang nih kan thinlung kan nunnak ah bia kan ruah ṭhan law cuticun na dawtnak ṭha te kan ngeih kan theih khawh nakhnga ding caah thla kan cam a si. Kan Pathian Bawipa thei ciami zong Bawipa sual ah maw siloah maw to Bawipa nun ah ṭemṭawn i ummi vialte kan um a si ahcun Bawipa nangmah thawng kan i hlihphuah khawh ṭhan i cu ṭemṭawnnak vialte in teinak kan hmu i thlarau lei ah a ṭhangmi le thei a tlaimi zumtu fanu fapa le na sunpar le ngan langhtertu fanu fapa le kan si khawh nakhnga kan zaangfah. Kan member vialte hna Bawipa biakinn thiang a phan kho lomi hna phak kho ding a si ko nain a phan lomi hna kan um sual zong le na biakinn thiang kan phak khawhnak lila hnga kan thinlung le kan nunnak ah rian a ṭuantu lila Bawipa hika hmun a kan phaktertu lila nang hong si ko tiah Bawipa zaangfah kan in nawl ko. Biakmi kan Pathian cu lawng silo kan Khrihfabu chungah rian Bawipa ṭuan ding Bawipa rian a kawl nain ai hmuh rih lomi tete hna an um hna. Cu vialte an ca zongah thla kan cam. Rian an kawlmi cung zongah zaangfah hna law caan rau lo te zongah rian an hmuh khawh ve nakhnga ding caah Bawipa an caah thla kan cam. Rian a ngei ciami vialte hna ca zongah thla kan cam. Kan rianṭuannak company a ngeitu vialte hna zong Jesuh min thluachuahnak kan pek hna. Cutete cun Bawipa caan tling te le suimilam tling tein rian te zong kan ṭuan kan kawl khawh ve nakhnga nangmah nih kan rianṭuannak company vialte zong thluachuahnak kan pek piak ko. Pumpak i business a tuahmi vialte state chungah siseh a leng ah siseh a tuahmi vialte hna ka pa nangmah nih thluachuah van luhnak pe cio hna law khuaruahhar an nunnak le an rianṭuannak zong hi thluachuah hna law an khupthal let ko hna tiah Bawipa an caah thla kan cam i cu thawng cun tam chinchin na sunpar le ngannak caah thazaang a chuah khomi fale an can khawh nakhnga zaangfah ko hna ti zongah an caah thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian Bawipa kan i lawm tuk. Kannih na fale vialte hna zong na kan dawt i nihin chun ah sunglawi tein nangmah thangṭhatnak le hmunkhat thlacamṭinak caan ṭha kan hmuhmi vialte zong hi nangmah dawtnak a si. Nihin chun i kan cawlcanghnak nangmah kan in thangṭhatnak zong pumpak caah thlarau le thazaang kan laknak le nangmah le a thuk chin kau chin kar kan hlannak ah can khawh nakhnga thluachuahnak van luhnak kan pek piak ko ti a thla kan cam. A tang rihmi kan caan kan nunnak na kut ah kan in chanh. Jesuh Khrih min lunglawm tein hmunkhat te ah thla kan camṭi hna kan biakmi kan Pathian. Amen. Pathian nih zeicah velngeihnak a ka pek dah hngal lo. Dawtnak in zei. Hallelujah. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin hi kan van ṭha khun. Hika kan pa bik a hlan ahcun sa kan rak ti, evangelist kan rak ti, cun reverend rak si, atu hi bishop ti, Bishop Dr. C.K. No Chum ti si. Upa deuh nih cun kan rak theih dih lai tiah ka ruah. Mino deuh nih hin cun nan van theih ding ah Rengkun i ummi minthang taktakmi Reverend Dr. Thawng Tha Thang Thawng Tha Thang i a pa khi a si. Le mino deuh nih hin cun Saya Thawng hi rak theih deuh a si. Kannih upa caah cun hi kan pa bik hi kan theih zungzalmi a si. A bik in biaknak lei ah kan pa a si. Thantlang peng Hakha peng ah cun hrinṭhannak a rak chim hmasat bikmi harnak zong tampi a rak kan tuarpiakmi pa a si. A voikhatnak a thawngṭha chim hi Tlangkhua ah tang sarih ka cawn lio ah ka rak theih ve. Zei a chim kha cu ka fiang ti lo nain vei ah kan upa pakhat nih a rak duh lonak kong he ka pawng i a rak chim lengmang mi kha ka rak theih le cu hrawnghrang cu tampi a ton lai a tuanbia ah hin. Cun a tuanbia a konglam hi chim awk tampi a um i kan chim ahcun thawngṭha chim caan zong a neih lai lo caah khan Pathian nih a hmanmi pa a salpa a si. Zohchun awk tlak taktak a si. Lam tampi in zohchun awk tlak a simi cungah mi nganpi ah Bawipa nih a cawi ko nain toidor mi pa a si. Hihi zohchun awk tlak taktak, cawn awk tlak taktak, thlarau lei kan pa a sinak a lang ti hi keimah pumpak zong nih ka cawn ve i ka upatmi a si ti kha theihternak van chim ta ka duh. Tutan hi an kan tlawng a darling he sile darling kha na dir ko cang nan zaangfahnak tein van dir ta rih hnik law kan kut van bengh piak rih hna usih law kan i lawm tuk. Siseh kan i lawm. Bawipa nih nan rat lei ah an hruai hna bantukin kil lei zongah in hruai rih ko hna seh. Thla ka cam ta lai. Hallelujah kan Pathian na salpa Bishop Dr. C.K. No Chum le a innchungnu zong kan sinah na van hruai hna i kan i lawm tuk ka pa na min thangṭhat in um ko seh. Na sal le hna hi caan saupi kan ram le kan miphun ah na thawngṭha phuang dingin na rak ti hna i hmawngṭhiamtu an si ti zongah auh khawh an si. Kan Pathian harnak phun zakip chungin lam na hruaimi hna, cungah na cawimi hna, nangmah thawngṭha ai tlaih i na biatak a dirpimi hna nun a si zia kha nihin zongah kan hmuh hna i kan i lawm. Nihin ah na thawngṭha a chim tikah voidang ah na hman tawn bantukin van hmang ṭhan rih law Thiang Thlarau nangmah nih van chimpi ṭhan rih law nihin i a rami hna online in a kan telpitu hna siseh hika tlang thiang a rami hna dihlak kan dihlak caah hin thlarau lei hlawknak a si nakhnga thluachuahnak kan pekpiak ko tiah kan in nawl i na pek hrimhrim lai ti zong hi kan zumh i na salpa le innchungnu zong upatnak kan pek hna i an cungah kan i lawm tuk ti chim buin Khamhtu Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Kutbeng buin sawm hna seh. Ka sinak leng piin theihternak a ka tuahtu kan senior pastor cungah lunglawmhnak tampi ka nei. Theihternak a ka tuahmi kha a ṭhat tuk caah tlawmpal te cu nan hna nan von tun deuh men lai tiah ka ruah. Cucaah cun na cungah kai lawmh khunnak kha si. Kum 50 bak a chim ka chim cang i a chim zong ka chim lo i ka vuai khawh lomi Pathian velngeihnak. Cu can can ka chim ko nain Khrihfa sinak kum 50, kum 80, kum 40 a si cang nain Pathian velngeihnak atu tiang a pem kho lomi minung an tam tuk rih. Cucaah cun chim hi a herh peng fawn. Cucaah cun chim a hau. Cu Pathian velngeihnak cu nan sinah tutan ah chim kho dingin Pathian nih caanṭha ka pek caah Hallelujah Bawipa Pathian sinah thangṭhatnak upatnak a hmasa cem ah phan ko seh. Hi bantuk caanṭha a ka ruahpiaktu kan upatmi kan senior pastor le pastor dang dang hna le Khrih fa upa hna nan cungah kai lawm tuk ti kha ka chim hmasa duh. Cu hnu ah Pathian cu a nung, biak a tlakmi a si caah, thangṭhat a tlakmi a si caah Pathian bia dingin amah thangṭhat dingin hika hmun ah rami vialte hna Pathian nih Jesuh Khrih daihnak a thar tein nan sinah tlunter ko seh. Kei hi America hi voili voi nga ka phan cang. 2000 hlan ah voikhat ka phan, 2000 ah voikhat ka phan, 2004 ah voikhat ka phan, 2008 kha hmadung bik ka phak a si. Cu hlan ah cun Mirang nih an ka sawm i Mirang lakah ka rak um tawn. Tutan hi cu Laimi te nih an ka sawm i Lai ka miphun hawi lakah kai cawh, kai chok, khua ka sang. Phundang tein kai lawm. Cu pinah Tutan hi ka innchungnu nannih Indianapolis holh cun cun Sailopa cawnpiaknak nan ti maw? Ka palh sual maw? Amah cawnpiaknak le Indiana holh cun ka dawt. Rose Sui Hnem Par he tutan ah hin kan rak phan i America zong hi kan nu he kan phak caah ai dawh khun le a ṭha khun le a nuam khun in ka theih bak ko. Tutan kan rat hi nan dawt tukmi, nan ngaih tukmi, a zawn nan ruah tukmi Kawlram in asinain nan ṭih tukmi Kawlram in tutan hi a rami kan si. Ṭih awk zong cu a tlak bak ko. A hme cem in a lian cem tiang ahohmanh Kawlram a ummi cu ṭih lomi kan um lo. Hika hin ṭih a nung tuk nan van timi nak khin a chung i ummi caah cun ṭih a nung taktak ko. Cuka cun a rami kan si. Mihrut lo nih cun ṭih dih. Voikhat cu khua pakhat ah inn a kaang ciammam le Aye, kan phaisa neihmi vialte kan sakmi kan innpi kang can ti le a nu a ṭap, a pa a ṭap, a far le an ṭap le an inn kang can zawh le an ṭap thluahmah ko. An ṭapa tu cu an inn kang a zawh le ai nuam tuk le aye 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 kang law kang law kang law zahan zan ah ka seh tu hmaifa vialte puak u kang u. Zahan i seh tu hmaifa ka cai hna seh ti lai nuam tuk ne cu zape a bengh ko. Zeicah mah inn ka ngai nuammi cu mihrut si. Kan ram ah mihrut dah lo cai nuammi kan um ti lo. Thinphannak in kan khat. Cu lio caan ah cun a lam kip in nan van kan zuan hnawh i nan kan von bawmh i Cucaah cun kan i lawm tuk. Ram a hlummi nan nu, nan pa, nan u, nan nau, nan hawikom hna aiawh in tucaan ah hin kan hruaitu hna sinah siseh, nan zapi sinah hin ram hlum hna dihlak aiawh in kan i lawm tuk ti kha tucaan ah nan sinah ka van chim duh. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cuka ram cun a rami kan si caah nan biahal duhmi ka theih ko. Zeitindah kan ram cu a si lai? Nan thinlung ah hal nan duh tuk. Kan tai zau la maw? Tai zau la lo maw? Tai cu kan duh tuk cio cio bu ah hin kum khat ah cun kan tai cang ko lai timi le kum nga kan rau rih la timi hi kan i si dengmang cu tu hi. Kanmah le kanmah hi tai duh cio cio kan i rem huaha ti lo cu. Tutan zong ah hin zeidah kan lawh lai ti cu nan ka hal duh bakmi si ko. Kei zong nih chimh kan duh tukmi hna si. Kan chimh hna lai. Chimh ding tampi zong ka nei. Asinain kan chimh tengtung hna zongah pakhat hmanh a hmaan lo men lai. Kan ram cu ti cun um lai, khati khan um lai, khati khan um lai te kan chimh tengtung hna lai nain kan von phak la le a hmaan lo viar men lai. Zeicahtiah cun keimah pastor cu chim loin politic lei ah expert ai timi pawl zong nih chunzan in cutin si lai khati khan si lai citin si te lai ti le an chim tengtung le pakhat hmanh an kheng rih lo. Cucaah cun kei te hna pastor Bible a relmi pa nih kan chimh hna ahcun kan palh khawh men. Cucaah cun kan chim fawn hna lai lo. Cucu nih a langhtermi cu zeithla si tiah cun Bawipa, Bawipa, Bawipa Pathian kut lawng lawng ah hin a ummi kan si. Hallelujah! Mirang hlasiamtu nih I don't know about tomorrow. Thaizing kong hi kei cu ka thei lo. I just live from day to day. Hi tipi hin ka va nung men ko. Nikhat hnu nikhat hi ka va nung thluahmah ko. Asinain I know thaizing a tlaitu pa khi ka kut a ka tlai a ka hruaitu pa si ti. Hallelujah! Kan hmailei kong kan theih lo lio zongah kan hmailei a tlaitu pa khi na kut in an tlaitu, na kut in an hruaitu pa si. Cucaah cun kan politic lei hruaitu hna siseh, kan ram hruaitu hna le kan pastor vialte hna le Khrihfa tampi nih thlacam awkah hihi kan thlacamnak siseh tiah ka duh tukmi Bible caang Exodus 33 a hme pahlei nganak khi tuzing caan ah nan sinah kai thim i chim ka duhmi cu a si. Kha Exodus a ngan 33 a hme 15. Bawipa kan sin i na kal ve lo dingah cun hika hmun hin kan chuahter hlah. Mino deuh pawl caah nan holh hei si fam cun kei cu ka thiam lo nain pai le pai lo in ka van rel ve ta lai. Then Moses said to him, If your presence does not go with us, do not send us up from here. Kan Bible relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan nawl ṭhan lai kan ram hruaitu hna, kan pastor le Khrihfa vialte nih kan thlacamnak siseh ti ka duh. Kan hmailei kong kan theih lo caah hi thlacam usih. Moses thlacamnak hi kan miphun thlacamnak siseh. Bawipa, kan sin i na kal ve ṭung lo ahcun hika hmun hin kan chuahter hlah, kan kal duh lo. Na kan kammi ram cu cawhnuk in a luangmi ram. Na kan kammi ram cu khuaihliti in a luangmi ram a si ko nain Bawipa, your presence, nangmah umpinak, nangmah umpinak kan sin ah kal ve ṭung lo ahcun khuai hliti luannak ram zong kan kal duh lo. Cawhnuk luannak ram ṭha zong kan kal duh lo. Kan duh cemmi cu nangmah lo hin kan tlei lo. Nangmah lo hin kan kal duh lo. Nangmah lo hin kan miphun hna nih kan aunak si selaw. Bawipa, nangmah lo cun ralzamnak ah kan zam duh lo. Bawipa, nangmah tel lo cun kan kal huam lo. Bawipa, nangmah tel lo cun a ṭha cemmi America ram zongah hin kan um ngam lo ti hin a thlacamnak si hram seh ti ka duh. Hallelujah! Amen! Na thlacamnak siseh, na thinlung in amen van ti hmanh. Bawipa, na kan hmuhsakmi le na kan kamhmi cu a ṭha tuk ko e. Asinain nangmah tel lo i kal cu kan ngamh bak lo. Patar pa pakhat nih chungkhar nuam kan rak timi kha kan fale nu le pa sin i an tlei lo lio kha rak si ko a ti. Dawr kal lai ah ka pa, dawr kal lai ah ka nu, restaurant i rawl lei ah lai ah ka nu, ka pa an ti i sianginn kal lai ah ka nu, ka pa. Fen lai an i hruk zong i ka nu kai dawh maw, ka pa ṭha maw, an ti lio te kha chungkhar nuam kan rak si lio cu si ko. An hong upa deuh le len an chuah lai ka pa nang cu rak um ko. Ka nu nang cu rak um ko cang. Ka nu le ka pa hi cu khet nan hmi lo tu cang le inn ah rak um ko u. Kan fale hna an tlei tuk hnu hi cu chungkhar nuam kan si ti lo. Chungkhar rawk kan si cang tiah ti. A hmaan. Pathian ai lawmhnak cu Bawipa nangmah lo cun ka kal lai lo. Nangmah lo cun khua ka sa lai lo. Pathian nangmah lo cun ka tlei lo. Pathian lo i tlei lo hi Pathian kan cungah ai lawm tuk tawn. Cucaah cun Moses zong a tlei lo i Bawipa nangmah tel lo cun kan kal lai lo. Kan kal ter hlah, a chuah zong kan chuah ter hlah. A ti tikah Bawipa Pathian nih Moses na cungah hin kai lawm tuk. I am pleased upon your life. Na cungah hin kai lawm tuk ee. Cucaah cun na ka hal ning bantuk tein na sinah ka tlunter lai, na sinah ka kal lai. Pathian he ral kan zaam zongah a nuam ko. Pathian he khoika hmun kan kal paoh ah hin a nuam ko. Hihi kan miphun thlacamnak siseh ti kha tuchon caan ah chim ka duhmi cu a si. Zanzan ah khan Reverend Khamh Cung Nung biakinn ah phung ka chim i Rilipi sen ah Pathian velngeihnak ti ka chim. Tuchun caan ah nannih sin i chim ka duhmi cu Nal tivapi ah Pathian velngeihnak. Tuzan hi CCCC ah ka chim ṭhan lai i Jordan tiva ah Pathian velngeihnak ti ka chim lai. Kha ka chim duhmi Pathian velngeihnak ah ka lut colh lai. Israel mi hna cu kum 430 sal ah an taang. Kum 100 a si lo. Harnak kum thum kan tuarmi hmanh a sau. Kan tuarmi hmanh hi a sau tuk. Israel cu 430 an taang. Zaangfak ngai te an si ko. Biahaltu nih a hal duhmi cu hi hi si. Ziah Pathian nih promise land a kamhmi hna le ai thimmi hna kan umpi hna a timi an si ṭung. Zeicahdah kum 430 leng luang Pathian a chanh hna lo? Ruah awk a tlak. A phi pakhat te kan chimh dingmi hna cu sal sifahnak taktak kha an i thei lo. Egypt ram ah an i nuam khun ve. A hmasa le bang ahcun Joseph chan lio ahcun siangpahrang nih a ṭha tukmi ram Goshen a pek hna i an i nuam tuk sal an si an i thei lo. Bawipa nih hi hna hi sal an si hmanh man i theih lo a ti. Cucaah cun Joseph a thei bak lomi siangpahrang uktu a pek hna. An vot rem hna i an har, an ṭap, an ai. Sinain an dihlak an si rih lo. Mi cheukhat lawng hrem an si, mi cheukhat cu tuchan holh cun dalan an si. Egypt pawl he an i kom. Egypt mirum pawl he an i kom. Anmah Israel lila kha sal ah an hrem hna le an tuk hna, an vuak hna, an thah hna. Israel Hebrew miphun kha dalan an tam tuk caah anmah le mah an i hrem. Pathian nih aw an lung a fim lo hi teh a ti i hremnak fak taktak a van pek hna tikah cun an ṭap, an ai, an awlokchong. Cu ahcun Pathian an auh i Bawipa, Bawipa, an aw Pathian nih a theitu Pathian lawng kan biakmi a si lo. Kan hau aw a kan theihpiak i a von kan ṭum hnawhtu hi na biakmi le ka biakmi Pathian cu si. Hallelujah! Bawipa nih a von ṭum hnawh hna, a salpa Moses hman a duh. Mah cu ka cun Levi miphun nih Hebru nu a ṭhit i fa pawi. Israel mi hna saltang an um ruah khan Pathian mi an si lo a si lo. Pathian mi kan si ko bu in har tuar hi Pathian ah kan senh ko. Har kan tuar ko lai. Ka pianthar bak cun ka rum hluahmah lai. Ka zaw ti lai lo, ka har lai lo ti prosperity message hi Khrihfami lakah ṭih a nung ngai ngaimi thawngṭha a si. Pathian an sinah um lo maw? Um ko. Pathian an sinah um ko bu bak ah khan harnak an tuar ko. An ṭap ko, an ai ko. Pathian nih umpi ko hna. Cucaah cun Pathian umpinak an sin a um caah an ṭuan re thei ko nain khat lei kap in Pathian nih thluachuahnak a pek hna. Hebrew pa pawl kha an cak kho tuk. An cahnak cu thing le lungcawi a si lo, cahnak phun dang tein an cak. Cucaah cun an nupi le ka fa an pawi thluahmah ko. Mah hi kong hi cawnpiaknak ka nei le Adam kha a thisen group hi O a si ka ti. Halkha khuachung ṭuan capa nih kan siano chum zong hi a nal pah ko ee. Bible ah ai ṭial bak lomi Adam dah kaw mu O thisen a si a ti cu a ti. Ka theih ziar ko. Chun ah rawl kan ei le kan i din le zan lei ah ka cawnpiaknak ka peh. Adam thisen O a si ka ti khawhnak kha minung hi A nih fa neih tikah B si kho lo. B nih a neih tikah A si kho lo. Anih nih a neih tikah AB si kho lo. Asinain O thisen a neimi nih cun fa neih tikah AB zong si kho, B zong si kho, A zong si kho. Cucaah cun Adam kha O a rak si caah hika ṭhumi A nan um, B nan um, AB nan um, O nan um. Cucaah cun Adam bak kha ka hei tuak, ka hei tuak law a thisen kha O bak si ko ka ti. Ṭuan capa nih cun chun hnu a ngaih a ngaih le kan hong chuah bak ah thaizing cu tuante thawh a hau ti lo. Ziah an ti le kaa fiang tuk cang. Kai fiang tuk cang. Kan siano chum hi mu a rak men bak lo. Bible cu chim hlah. Bible pawngte ummi zong khi a thiam viar a ka ti. Adam thisen kha O a rak si. Israel pa pawl kha O an rak tam rua. An ṭhawng tuk O pawl nan um ahcun nan i thei pah ko lai cu. An ṭhawng deuh an nupi pawl le pawl kha fa an pawi thluahmah, an pawi thluahmah, an pawi thluahmah ko. An von neih ciammam hna cu mu ṭih a nung tuk cang. Aw, sal an si nain sal dawkaw siangpahrang nih a ṭih cu. Pathian umpimi hna cu sal rian an ṭuan zongah mi ropui nih an ṭih caan a chuak. Hallelujah! Siangpahrang nih a zoh hna le ṭih tuk hna. Hiti ning ngaite an kar ah hin cun nurse au hna le Hebrew miphun nih fa neih ahcun a tilte ai tel ahcun a hngawng nan reh lai nan thah la ti si. Sinain Pathian nih Hebrew nurse pawl sinah khan velngeihnak thinlung a pek hna. Ziah pa an nun ko ne an van ti tikah nurse pawl nih Hebrew nu pawl cu mu an ngan a dam tuk i mu fa an neih ah hin rianrang tuk in thah manh lo in an nei an ti. Sopum pawl le bang nih cun Hebrew nu pawl faneih cu arti tit bak in an tit an ti. Bible ah cun arti tit ti cu um lo mu. Arti tit bak in an tit le phelet an ti le fate chuak lengmang le thah man an si lo tiah lihrang an chim. Zeicah velngeihnak ruangah an thinlung ah Pathian nih velngeihnak chiahmi a si. Moses a hung chuak i Moses kha hngawng re i a thi ve ding si. Zeicah? A sual ca maw? A si lo. A tuahmi ah a si lo, a tuah lomi ah a si lo. A sinak Hebrew a sinak kha thihpi lai. Nang zong na tuahmi ah si lo, na thawhlawm ah si lo, na thawh lo ruangah si lo, na thihpi dingmi hi Adam hrin na sinak kha na thihpi lai. Mah cucu si Salm caṭialtu nih 55 a hme panga ka nu nih sual in a ka pawi. Ka nu nih a ka hrin ah khan sual in a ka hrin. Zeicah ka nu pa cungah a sual cia ka rak si. A nu pa chungah sual a tuah lo ti cu biahmaan a si, biatak a si. Asinain a nu pa chungah sual a tuah lo caah misual a si lo ti cu lih a si fawn. Cucaah cun kha kan sinak kha Moses zong nih a thihpi dingmi a si. Nihin ah na sinak cu zei bantuk na si zongah Lai na sinak hi na thleng kho lo. Kei zong Lai Chin ka sinak hi ka thlen khawhmi si lo. Kan sinak a si. Nai dawh lo tukmi zong na thleng kho lo. Ai dawh lomi nan um hnga me maw America cun. Nai dawh tukmi zong an i thleng kho ti lo. Cucaah cun Jeremiah ah khan profet nih hitin ti. Ethiopian midum pa nih khin a vun a thleng kho hnga maw? Thleng kho hlah. Zeicah? A sinak a si. Fashion lei ah a min a thang tukmi, hlasak ah a min thang tukmi Michael Jackson nan theih. Ai thleng. Amah kha a konglam nan theih ko lai nain hla a sak i saw a tuah paoh khan a kutdong hi bendaih te an ai ṭem. Plaster in ai ṭem asilole kuthruk ai hruk tawn. Nan ruah bal lo cun va zoh hmanh u. Pum di ah hin mu. Sau tuk cu va zoh hlah u, ka pa ka zoh tlak lo cu. Kut hruk te hai hruk tawn. Zeicah tiah cun vunrang zawtnak a nei. Amah kha a dum a khuat tuk le ran a duh tuk caah si lo, vunrang zawtnak a nei i a kut ah hin hma an um. Cucu zapi lak i lang lo ding in ai tuam tawn i kut hruk he hla sa tawn, a laam tawn. A vun cu doctor hna bawmhnak in ai thleng le a rang ko nain a thihnak kha vun zawtnak le drug he a thi. Ai thleng kho maw? Na sinak Laimi na sinak hin ai thleng kho lo. Pathian nih sinak an pekmi si cang. Adam ah kan sinak kha kanmah te thlen khawhmi si lo. Cucaah cun kan nu nih sual in a ka pawi cang. Sual in hrin ka si. Ka nupa chungah sual ka tuah lo nain misual ka rak si cang ti cu biahmaan a si. Thlakuan hnu ah sual tuah dingin ka nu nih a ka hrin. Biatak a si fawn. Jeremiah ṭhiamṭhiam nih khan Cakei te nih hin teh a ṭial ai thleng kho hnga maw a ti. Cakei te cu Lailei ram a vai balmi nih cun nan hmuh pah el ko la ṭih cu a nung. A cak tuk i hika hin Saya Peng Thang pa nih hin kei cu keite ka si a ti. Nambar pariat ka si a hei ti pah. A cak tukmi si. Keite nih cun amah nakin a body a lian deuhmi let hra a put khawh. Khi pa te khi, cakei te khi, ai uah tuk le ai zumh tuk ah hin sa a sehmi hi vawlei ah ei lo. Thingpar ah ai kaipi le thingpar bak ah ei mi pa te si khi. Khi khi te a ṭial ai thleng kho hnga maw? Thleng kho bak la lo. Zeitluk i a cah i a let hra ai phurh khawh zongah a ṭial a thleng kho lo. A sinak ca Pathian nih pekmi si. Nang zong hi khoika na um zongah Laimi na sinak nai thleng kho lo. Adam ah kan sinak hi sual in pawi i sual i hrin kan simi hi kan tuah caah si lo, kan tuah lo caah si lo, kan ṭhat ruangah si lo, kan i thimmi si lo. Adam ah kan tluknak sinak a si. Cucu Pathian velngenak lo nih cun a damh kho ti lo. A damh kho ti lo. Moses zong kha cu a sinak cu a thihpi cang lai. Thihpi dingmi si. A zei? A duh thimnak maw? A ṭhatnak tuahmi maw? A sual tuahmi maw? Si hlah. Hebru a sinak kha a thihpi cang lai. Sinain a nu nih a zoh i aw hi ka fapa te hi zumhnak in bawmte a siam a siam i Nal tivapi ah hei thlah. Moses nih a tuah maw? Tuah lo. Bawmte ai cawk maw? Cawk lo. Bawmte Moses nih a sir maw? Sir lo. Aho nih tuahpiaktu a nu a nei. Nang zong hi Pathian ah zungzal nunnak na neih khawhnak ding caah nangmah i nai tuahmi, nangmah i nai zuamnak kha san a tlai lo. Keite a cah tuk zongah a ṭial ai thlen khawh lo bantuk khan nangmah tuahmi hin zungzal nunnak hmu dingin nai thleng kho lo. Cucaah cun a nu tuahpiakmi bawmte Moses kha a him. Khoika dang ah himnak a nei lo. Cute cu Nal tivapi nih a van fenh i Pharaoh siangpahrang fanu le a hawi le tikholhnak an hon ah an hmuh. Va char u a ti hna an von char i an von keu cu ngakchia pa te a si a ṭap. Pharaoh fanu thinlung ah velngeihnak a um. Hebru a si kha a theih lo a si lo. A thei tuk. A theih ko buin hihi a zaang a fak, a khuaruah tam. Cucaah cun ka lak piak u a ti le adopted fa ah ai cawm. Pa Pathian fa Khrihfa kan sinak hi adopted kan sinak hi Jesuh Khrih in Pa Pathian nih a kan cawmmi a kan lakmi lawnglawng kan si. Moses nih maw siangpahrang fanu hong ka ngaithiam ko thla cam lo. A hal caah a ngaihthiam zong si lo. A hal caah a si lo ahcun Moses nih thil ṭha a tuah caah a si lo, zeihmanh a tuah kho lo. Sinain Pharaoh fanu thinlung ah velngeihnak le zaangfahnak a ummi in a thi ding Hebru fa cu thi loin siangpahrang innpi a phan. Nang zong hi Pathian velngeihnak in siangpahrang, van le vawlei siangpahrang, fanu, fapa na sinak hi ka tuahmi si na ti ahcun na tlau cang. Khrihfa upa ka si ruangah ne tiah cun na tlau bak. Evangelist ka si ruangah tlau bak. Zungzal nunnak kan comi hi kan tlin lo buin Pathian velngeihnak nih adopted fa a kan siam caah a si. America ram nih adopted an tuahmi hna nan zapi te hi Laitlang nan um lio ah Sopum ah kan senior pastor hna hi Tlangkhua ah a min thang tuk le ṭhawn tuk caah America nih adopted an tuahmi si lo. Kan ram a har. Kan nu kan pa an ṭhalo. Kan ram sifah ruangah America cozah pi nih vel an kan ngeihnak in America mi nan si hi si ko. Fiang tuk ko lo maw? Nan sinak si cu teh. Khoika e? Vanzang ka um lio thirphur thingphur ka ṭhawn tuk ca America nan ka lak. Ha? Si kho hnga maw? Parathe a buan phurh ka thlong tuk le cucu America cozah nih an veng ka laknak chan si hnga maw? Si hlah na tuahmi um lo. Kan ram, kan nu kan pa chiat tuk ruangah America cozah nih aw zaangfa kan si. America nih velngeihnak in adopted an kan tuahmi te hi kan si ko. Fiang ko lo maw? Pathian sin na kal zongah hin nangmah nai hmaisat paoh ahcun na tlau bak ko la. Velngeihnak na thei lai lo. Kha a fian deuhnak hnga Bawi Jesuh Khrih vailamtah an tahnak khan misual pahnih kehlei le vorhlei ah an um ve. A lai i Jesuh Khrih khan zaw an hmuh veve. An chawnh veve. Pakhat nih ai thok le midamtu a si tirtu a si zong a theih. Kha damtirtu na si ngai tak ahcun nangmah le nangmah van i damter law kannih zong hi kan damter ve me. Bawi Jesuh Khrih nih a hoi in a zoh bak lo. Khatlei pa nih ai thok le, Ehe, Pathian pi hmanh na ṭih lo maw? Atu hi kannih pathum hi vawleicung phung in Pilat biaceihnak tangah kan pathum tein hmun khat ah kan um. Asinain a taktak ahcun nang cu na sual man ah na thi. Kei hi ka sual man ah ka thi. Ani cu sualnak a nei lomi pa a si. Bawipa, na ram na phak tikah hong ka philh hlah aw. Bawi Jesuh Khrih a thi cuahmah mi Hlingluchin le fei an chunhmi nih khan har ngai tein a van i her i a zoh. Biangai te kan chimh. Tuchun ah Paradis ah keimah he na um ve lai. Hallelujah. Mah khakha Jesuh Khrih nih hin a ṭhatnak ka uar tukmi cu kha pa kha a si ahcun Lai pa zeizat thlan na nawn a tuan biahlun Jesuh nih a hal ti lo. Ahote thil thlan a fir zeizat a tuan biahlun vialte kha Jesuh nih a hal ti lo. Nang zong hi a vel ngeihnak in na lu bak ah Jesuh nih na tuan biahlun an hal ti lo. A zapi tein nga ngaihthiam ko. Hallelujah! Cucu nai lawmhpi lo ahcun Khrihfa deu bak na si la. Velngeihnak a pem lomi hi mi kalsual an si. Velngeihnak a pem lomi hi Khrihfa mitcaw kebai an si. Zeidah an i dannak? Zeidah an i dannak? Khat lei pa cu a chawnh ve zaangfah a hal ko nain ka sual ti ai thei lo. Vorhlei pa nih cun ka sual zeihmanh i put ding ka nei lo. A vel ngeihnak lawng in ti a theih caah Bawipa na ram na phak tikah hong ka philh hlah aw. Pakhat hell ah kal, pakhat vanram ah kal. Khrihfa tampi zong hi velngeihnak a lung a pemmi hi vanram an kal lai. A pem lo hi kum 70 Khrihfa an si la le an thi la le hell an kal te la. Voikhat cu siangpahrang pakhat thonginn ah va kal. Thongtla pawl kha va hal duahmah hna. Nang ziah thong na tlak a ti le aw siangpahrang pa ka sual lo nain ka upa nih thong ah ka thlak. Nang teh ka sual lo nain ka pu nih thong ah ka thlak. Nang teh a hal hna le a sual lomi lawngte thong an tla. A donghnak ah pakhat pa van hal le ziah nang teh thong na tlak ti le Bawipa kei cu ka sual tuk. Siangpahrang le kan upadi le kan cozah hi vel ngei hna hlah seh cu an ka tlaih bak ah thah colh ding ka si ti. An vel ngeihnak ruangah tu tiang thonginn chungah ka nung lehlam a ti. Siangpahrang nih a congtu pawl kha a auh hna le Hei, hika hin hi miding lawngte sualnak nei lo lawngte a khat in thong an tla le misual pa pakhat ai tel ve le miding lak i misual um cu ṭha lo chuah u ti thong bak in a chuak huar ko mi cu. Na dinnak, na felnak, na ṭhatnak nai put bak ahcun Satan thong na tla peng ko lai. Kei cu misual ka si na van ti bak ah khan Jesuh nih an chuah te lai. Hallelujah. Kha misual pahnih kong. Unau pahnih kong kan chim rih hna lai. Unau pahnih a pa inn ah an hong lut veve. Pakhat cu a inn chungah lut. Pakhat pa tu cu a pa inn ah lut kho lo. Zeicah? Kan senior pastor bantuk an i lianh tuk ca maw? Si hlah. A innka kha kau tuk ko nain an von i putmi thinlung kha ai lo lo. Ngakchia pa te nih cun ka pa van le vanmi le nangmah hmaiah misual ka si. Na fapa ti awk zong kai tlak ti lo. Sal pakhat bantuk in hong ka cohlang ko, na vel ngeihnak in. Amah ai bochan ti lo, a thil ṭha tuahmi ai bochan ti lo. A pa velngeihnak kha ai bochan le a pa sinah a hong lut. A pa nih tuthau, cawthau a thahpiak le inn chungah lawmhlamnak he an welcome. An lam tuk ding kha mu. A upa hauka hong tlungmi nih khan dok aw khuang tum thawng an theih cu si selaw a si kho ka ti. Bible ca kha rel u an lam thawng a theih a ti cu. Zeiti lam khin dah kan lam hnga mu a mak tuk la hi an lam dan hi. Hauka an dawh lam thawng ai theih cu khuang tum si lo cu. Kha pakhat cu a pa inn ah lut pakhat cu zeitin a rat ve ka pa hi kum hi zat zat he kan cawm na rian ka ṭuan na bia ngai loin ka um bak lo ka van tlawmpal te nan fian ah ka van chim la mu ka pa ka sual tuk ti si ti lo na sual tuk Ka naupa tawzuar sinah hi cancan na neihmi vialte hlotu hong tlung le cawthau na thahpiak. Kei vial cu kum hi le can kan cawm, ka ṭuan, ka tuah. Na hawile he vai lawm ve u tiah meheh hmete zong na ka pe lo. Sopum pastor nih cun meheh kekiak zong na ka pe lo a ti ti. Kekiak ti cu ai tel lo. Sinain a van uar tuk le meheh kekiak zong na ka pe lo. Ka pa na sual tak si ti. Aw pakhat pa cu chung a lut. Pakhat cu a chung a lut kho lo. Inn leng ah a tang. Zei ruangah? Velngeihnak ai putmi kha, ai bochanmi kha lut. Amah tuahmi, amah timi ai bochanmi kha a lut lo. Tang daih. Khoika thla kha pa kha upa deuh pa kha um hnga? Theitu nan um maw? Nan nih cu Bible thiam le mi ropui nan um la. Fa upa deuh a tannak a theitu nan um maw? Thil khuaruahhar a thei tawnmi pakhat a um kan Khrihfabu ah. Cucu Dongva khuami Bishop Lawm Bik si. A thei hnga maw tiah ka hal. Bishop Lawm Bik thil theih ning kan chimh ta hna lai mu. Conference ah Conference kan tuah le tinṭan kan tuah le zan ah an i din. Pastor vialte kha pum a pum a pum hna le bia kan hal hna lai ti. Hong kan hal. Nan theih ahcun, nan theih lo ahcun an i kam. A van halmi hna cu ar zan ah an ih ah khin zeicah thlah kekhat lawng in an dir ti. Ar khi nan hmu bal maw? Laitlang ar kha van ruat u, America ar cu ka thei lo mu. Laitlang ar cu ka zoh tawn hna le zan a li ah khan an mit an i chinh le an ke pakhat le an cawi le ti ti Cucu a hal ko hna mi cu. A cheu nih cun ah vorhlei ke kha a tha di tuk le a zeng le sila an ti. Cutin sila kha ti kan sila an ti le si maw sia bik an ti le si lo ti. A si le van chim ve ne zei thla si an ti le. Aw ka dua le ke khat tal le dir lo ah tlu ne la lo hme maw ai ti. Khuaruahhar huam sam chau mau pi holh mi ka si cu. Kan hal rih hna la nan cawi la ai ti. Van kan hal rih an ti. Ziah ar khong a khuan ah khin a mit ai chinh tiah a hal hna. A cheu nih khan a ṭang tuk le si ko la an ti. Cu ruangah si la an ti le si lo ti viar hna. Zei ruangah sia bik van chim ne an ti le zoh hau lo nai bai hat tuk cang caah si hei ti cu. Ar khuan hna ai bai hat tuk le ti le a mit ai chit mai ti. Ah kan bishop bik khi cu thil hi a pawngkam tete tuak i chim hmang le fapa upa pa umnak kha thei hnga maw ka ti le ka hon lai ah khan ka hal. Bishop bik fa upa pa umnak kha na thei maw khoi ka thla um hnga tu hi ka ti le eh bishop kha pa kha maw a ti le aw ka ti le van i ruat tung mang le ka thei ve lo ti. Fapa upa pa umnak kha tu tiang kan thei lo cu. Fa ngakchia tu cu inn chungah lut. Zeicah? A pa velngeihnak dah lo cu bochanmi a nei lo. Caṭialtu pakhat keimah bantuk i velngeihnak kong a chim lengmang mi pa hi a um le a cauk kha Ultra Call timi a ṭial. Relmi zong nan um ko la. Voikhat cu pakhat pa a thi ti. A thi le van ah va kai ti. Vancung innka cu Peter nih a rak congh ti cu. Kha vancung luh cu ka duh tuk ve hong ka ngaithiam ko. Peter ka luhter ve ko a ti le Peter nih kha a si ahcun vawlei cung na nun lio ah thil ṭha na tuahmi van chim law mak zakhat na hmuh bak ahcun na lut la ti. He ka van chim ve la tampi ka tuah ve ko he ti. A von chim hmasa cemmi cu vawlei i ka rak nun chung vialte khan nupi pakhat te lawng ka nei. Cu nu te lawng cu ka zohkhenh. Cucaah cun nu dang duh lo, nu ram lo, nupi pakhat te lawng neimi ka si, a ti le. Peter nih mak khat a ti. Kha pa kha nupi pathum hna rak nei selaw amah ka karh deuh hnga ma ka thei lo. Mak khat a ti. A bei a dong tuk. Van chim rih, mak 90 le mak kua na duh rih a ti. A van i ruat le zei hme kai chim ne hnga ti le. Aw, ka nun lio ah khan Khrihfa ka sinak ah bu voi khat hmanh kai ṭhial bal lo a ti. Mak khat a ti ṭhan. Kha pa kha a bu tal rak i ṭhial lengmang selaw mak thum hna hmu deuh hnga maw ka thei lo. Kan khua nu nih cun eh, kei cu ka buṭhial a tam tuk la ka el a ṭhol viar cang hei ti cu. Buṭhial tam tuk ka el ṭhol viar cu ka ruah. Ka el zong hei ṭhol viar cang. Kan khua pa cung pa nih cun kei cu ka buṭhial he tam cang le buṭhial lei ah ka pa hin cun graduate bak ka si ve cang. Kha pa tu kha cu bu voi khat hmanh kai ṭhial bal lo ti le mak khat na ti. Kha chim ne ri ca lu na duh lo maw an ti le ai ruat le buthial lo le nupi pakhat te lawng neih zong in cu mak hnih lawng hmuh cu a ti le a ngaih a chia tuk le zei hme kai chim la ti la ṭap zia na ṭah van chim ne rih hme an ti le aw Pathian velngeihnak dah ti lo hi cu zeihme ka chim ti hnga. A ṭha ṭha ka tuahmi zong kai chim la mak hnih lawng ka hmu. A ṭap tun man le Peter nih aw atu na chimmi velngeihnak na timi ruangah khan 90 le mak riat kan chap a ti le vancung pennak a lut ti si. Velngeihnak lo hin cun nangmah keimah kan tuahmi hin Pathian pennak ah zeiti hmanh in kan lut kho bal lai lo. Kha ka caan a dih pah cang le chim ding kan duh rih mi hna nih nain cu vial cun si ko ne rih seh law mu. Jakob le Esau unau hna kong zong kha ruat lo. Pathian nih a thim hna lio ah khan aiawh a neitu Jakob a pa hmai ai lawm. Zei aiawh? Sakhi amah te a pel i sakhi sa amah te a chum i a pa hmai ah a rami Esau a ṭap. Sakhi amah te na pel kho lo i a nu nih sakhi aiawh ah tuu a thahpiak i a chumhpiakmi sakhi sa aiawh ah tusa a van i putmi a pa hmai ah thluachuahnak a dong. Nangmah nai put paoh ahcun na tlau lai. Pathian velngeihnak na lung a pemi nai put paoh ahcun Pathian nih an cohlan lai. Kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thluachuahnak hal dingin kan zapi dir hna usih. Thluachuah kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami. Thluachuah hal hna usih. Bawipa, velngeihnak cungah velngeihnak na kan chap i Changreu panga le nga pahnih na karhter lioah a eitu vialte an inn ah an lawi tikah nangmah an in lawipi lo. Tuzing caan tu hi cu velngeihnak cungah velngeihnak pekmi kan si. Hika thangṭhatnak kan neih dih hnuah kan lawi cio tik zongah nangmah he kan inn ah kan lawi cio cang lai. Nangmah he kan umṭi lai, kan kalṭi cang lai ti kan theih caah na velngeihnak cungah kan i lawm. Hallelujah! Bawipa na min thangṭhat in ko seh. Hika hmun ah nangmah an thangṭhat i nangmah bia a theitu le na velngeihnak cungah ai lawmmi na fale hna dihlak cungah Pa Pathian na dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le a Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal in kan zapi cungah hmun caam cin ko seh. Amen. Kan pumnak caan a dih cang. Jesuh Khrih he nan inn cio ah va lawi hna u. Rak ral thluahmah lo damdam rak tlaih khawh si. Damdam tlaih khawh si, hmaan zong thlakpi khawh si.